check, 1, 3. Well, this is us, the lineage out of the lineage family. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Podcast. The only good system is a sound. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh nombor 1 football club in Borneo, Sabah FC. Ya, mari kenali Sabah FC dengan lagi rapat di seluruh social media mereka dan jadikan culture serta lifestyle Sabah FC ini mengalir terus di jiwa anda. Ya, betul. Dan juga boleh follow mereka di Instagram, Facebook, YouTube dan TikTok mereka di official Sabah FC hari ini. This is Likas Punkis. Sipping moonshine, standing as a top light. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical. Muli ko na pagtarang raso, sumarat wala ito. Biru kita na haritanan, mo'y kita mangintang nawayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast in Sabah. Super legit. Betul lah. Di mana kita ini sekarang ini? Masih di Sabah? Masih di Sabah lah. Sabah spesifik di mana ini? Kita berada di jantung Sabah. Oh, betul. Kita berada di dada Sabah, Zal. Ya, di itu dia. kiri dada kita. Yeah, Iaitu man. kita berada di Sabah FC. Kamu punya opening nih menyala bosku. Suara siapa tu? Anyway guys, kita bertemu kita di season ataupun di special episode. Di pertengahan season 15 kita sudah di season 15. Serba sedikit tentang pengenalan Kinabalu Podcast ni. Kita sudah berada 4 tahun lebih di industri podcast ni. Yes sir. Alhamdulillah kita adalah sikit-sikit stream lah. Adalah boleh lah kan. Sampai Singapura jugalah. Dan rasanya culture mendengar podcast ni adalah satu ataupun mendengar atau menonton podcast ni, sekarang ada visual kan, adalah satu culture yang tengah up sekarang. Dan bagi aku satu platform menyala. satu platform yang sangat bagus. Lead lah. Kamu putung lah saya cakap. Kamu putung. So satu platform yang sangat bagus bagi yang lebih rapat lagi kepada pendengar. Betul. Dia limitation dia ada sedikit kurang, ada banyak free sedikit. Walaupun kita kawal dan kita kontrol, cuma dalam masa yang sama podcast ni adalah satu platform yang sangat bagus untuk apa jua pun mencapai direct ke hati kamu lah. Betul. Ya, begitu. Kita ada special guest hari ini. Siapa Dan special guest kita ini saya pun tak berapa kenal dia ni. Bukan tak kenal apa, saya tak tahu macam mana mau categorize dia ni. Sebab dia Iron Man beberapa kali. Wow. Dia juga pernah cigu. Pernah? Ya, dia pernah jadi ketua pemuda. Wow. Dia pernah juga ada pasukan bola sepak. Uish. Lepas tu dia hilang sekejap, dia lari. Pak Ni hilang. Dia balik. Terus dia pegang one of the biggest club di Bukan Malaysia lagi, ini, di Borneo ini sebenarnya, Borneo. iaitu Sabah FC. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Joe Wade. Selamat datang ke Kinabalu Podcast, Mr. Joe. Terima kasih. Selamat datang juga ke office Sabah FC. Dia yang bagi. Betul jugalah. Betul jugalah. Tapi inilah kita mau kenal. Banyak orang mungkin mungkin banyak Sabah FC sudah banyak dia punya orang bilang pertukaran kenaikan keturunan dan sebagainya. Dan tiba-tiba ada nama Joe Wade ni. Joe ni, who are you Joe? Siapa? Kenalkan diri siapa ni Joe ni? Saya pun belum kenal. Okey. Saya Joe Whitney, kadang-kadang ada panggil Cikgu Joe. Okey. Ya, yang masih lagi. Salah seorang dulu Cikgu. Dan ada sekarang kita punya jurulatih penjaga gol juga bekas murid saya. Datuk Irwan. Irwan. Okey. Irwan Salah Jamil. seorang yang pernah terlibat dalam projek khas kami. Semasa menjadi guru dulu di SMK Bandaraya. Dan pengalaman saya dengan Irwan ini, kita pernah menjuarai peringkat sekolah mewakili Sabah 100 plus cup. Wow. Boleh tahan. Dan keseluruhan pemain ada 5 orang menjadi pemain Sabah.
ketika itu. Masih panggil Cigu lah. Masih panggil Cigu sampai sekarang. Ya. Okey. Dan ya pernah terlibat dalam politik. Okey. Jadi ketua pemuda Mnos Panggar. Okey. Jadi begitulah pengalaman dalam politik sudah ada. Dan kemudian ya saya juga terkenal dengan Joe Kebagu. Okey. Borgo FC. Okey. Dan pernah bermain 2 musim dalam Liga FM. Betul. Okey. Dan juga pada How ketika do you itu, wanna carry yourself kalau orang tanya who is Joe? So apa you kasi kita? Saya ni siapa? sekarang orang kenal Joe Sabah FC lah. Sabah FC. Ya. Okey. Jadi bila dalam politik tengok trend Iron Man dan saya straight 3 tahun turut-turut buat Iron Man. Gila. Kerja paling gila pernah saya buat itu. Wow. Menamatkan 180 3.8 km swim dan juga Crazy. cycling 180 km dan Swimming. berlari full marathon 42.2 sebelum membunyikan loceng dalam lebih kurang 12:30 malam atau pukul 1 malam. Wow. Maksudnya finisher juga Ya, lah. So begitulah. you Iron Man, you ex teacher, you are an ex Kibagu punya manager, and now you're back in the industry. Dulu, Bola sepak. Ya, pernah menjadi pengurusi fan club untuk Sabah FA masa itu. Sabah FA. Dalam 2014. Okay. Dan tidak lupa juga saya pernah dalam industri musik. Wow. Dan bisa adalah produk pertama saya dalam bila terjun dalam industri musik. Kau tengok tu. So aku jadi pun NR untuk Sabah bagi Universal Music masa tu. Wow. Mula-mula bertapak di Malaysia masa tu. Boleh nyanyi juga lah sikit-sikit. Hujan nanti. So Joe, wait, kita santai hari ini, kita mau cerita, kita mau kenali Joe. Mungkin di Sabah FC especially peminat-peminat atau pendengar-pendengar Sabah FC sudah mula pick up Joe ini siapa dan sebagainya, yang selalu ada muka dia sana sini, yang kira man behind the scene, yang pembentukan, menguruskan dan sebagainya kelab bola sepak antara terbesar di Sabah FC ini. So aku tanya siapa Joe, sebenarnya aku kenal Joe sudah lama lah. How long? Very long time. Saya kenal Ricardo ni ketika dia melancarkan filem pendek pertama ataupun independent film. Film. Dia berucap lagi bro. Saya datang ke sana dan saya sangat menghargai dan saya menyaksikan. Dan kebetulan pelakon utamanya adalah bekas murid saya. Dan sampai sekarang saya belum pernah cerita dengan dia. Evi. Si Evi. Okey. Wow. Yang masa itu kita buat di UMS. Betul. Ya, betul. So itu independent film yang kita buat berapa belas tahun lalu tu, 2011 so. Gila lah. 12 tahun lalu. Saya mengajar Evi form 2. Nah, tengok tu. Anyway, bercerita tentang siapa Joe dan sebagainya. Sebenarnya jawapan yang paling baik adalah saya adalah suami kepada isteri saya, bapa kepada anak-anak saya. Itu betul kan? Oh, itu yang kau tunggu sebenarnya. Tidak jugalah. Sebab ini ada beberapa soalan yang kita terima lah. Yang dorong cakap kebanyakan orang politik ni masuk di bola sepak lepas dorong kasih tinggal saja begitu. What is your comment on that? Adakah Tuan Joe begitu? Sebenarnya Terus saya dulu bola. Sebelum politik. Dari sekolah saya menguruskan bola. Dan saya mungkin tidak tahu orang pernah dapat sijil mewakili sekolah bola sepak. Tapi saya dapat sijil daripada sekolah jadi pengurus. Cikgu bagi arahan untuk bentuk pasukan dan saya bentuk pasukan dan saya bawa tim dan sekolah. Menang. Itu ketika pelajar. Dan bila saya jadi cikgu di sekolah yang sama dan saya bawa dan itu kita juara. Masa pelajar sudah jadi pengurus. Jadi pengurus. Bukan guru yang kena bagi ya. Dia suruh murid Murid sebagai pengurus. Okey, saya rewind balik sikit lah. Joe ni sebenarnya berasal dari mana? Membesar di mana? Kampung Kibagu, Kota Kinabalu. Kampung Kibagu. Sebuah kampung kecil. Tidak ada padang bola pun. Okey. Kita berlatih ketika air surut dan di situlah main bola. Hanya sedikit padang kecil di depan sekolah. Dan kau tahu kah di mana kampung Kibagu? Saya tidak tahu. Di mana tu? Belakang UMS. Sahaja. Belakang itu UMS. Itu tahu kah? Saya tak tahu you. Masih pasal mentang tahu. Okey. So ini bermula daripada passion lah, minat bola sepak dari dulu dan passion tu membawa anda di sini sekarang lah. So
kita cerita sikit pasal Kinabalu ni. Macam mana boleh macam membuat ni tim pasukan ini masuk pergi lagi FM pula tu? Ya, dulu setiap kampung ada tim bola. Oh, okey. Ya, bapak saya mulakan tim ni daripada zaman 80-an. Okey. Namanya Kebagusta. Okey. KEBAGU. Okey. So kita bila saya zaman sekolah form 6 masa tu saya buat tim sekolah. Okey. Dan dari situlah bermulanya 91 saya masih upper 6. Okey. Jadi masa itulah kawan-kawan kampung mula berfikir bahawa kita perlu membarukan rebranding klub yang bersatu sekampung. Tetapi bila saya berfikir kita perlu kelihatan seperti klub, tidak seperti tim kampung. So formula dia senang saja. Kita tiru seperti mana klub yang lain. Formula dia kita mesti turun dengan seragam. Betul. Kita main dengan seragam. Zaman dulu kan main bola ada baju jersey cukup. Ya, cukup. Tapi apa yang perubahan yang kita buat, kita perlu pakai jersey, pakai seluar yang sama dan stokin yang sama. Simple. So kita kelihatan seperti klub lah. At least mula-mula lah. Begitulah. Kasut. Kasut sudah tentu kasut bola. Jadi bila kita menguruskan semua jawatan-jawatan yang ada, semua ada jawatan yang buat air pun ada jawatan. Jadi begitu bermulanya dengan membayangkan seolah-olah kita seperti klub. Jadi dari situ kan KK ramai orang yang mengadu nasib. Betul. Saya ingat dulu bila ada Likas United, ada Taya, semua itu adalah klub-klub yang berada di KK. Jadi yang ada di luar daerah akan bertumpu di KK untuk bawa nasib menjadi pemain bola. So bila kita kelihatan seperti itu dan kita adalah pemain-pemain yang ada kontak dan scouting, orang-orang yang bekerja di bandar dan ada bakat, dan akhirnya kita lengkap menjadi ambil beberapa pemain daripada luar dan beberapa kampung di sekitar yang terbaik kita akan ambil. Jadi dari sanalah bermulanya era di mana kita hanya tampil seperti klub tetapi masih belum menang. Jadi kita meletakkan sasaran untuk 3 tahun punya projek. Kita ikut masa tu Liga Safa Bandaraya, Liga Karino. 3 tahun tu kita membentuk klub dan orang ingat klub ni kita register macam dari kampung besar. Sebenarnya sebuah kampung kecil yang tidak padang pun. Jadi dari situ bila kita register dan kita tampil seperti klub, kita urus seperti klub, jadi gitulah. Wow. Let me rewind sikit. Kita berkenalan sikit dengan Joe ni ya. Kita rewind sikit. Bagu tu mungkin sudah ke depan sedikit. Joe adalah seorang cikgu. Iya. Guru apa dan bila lah sebenarnya menyandang sebenarnya jawatan sebagai guru ni? Guru bahasa Melayu. Jangan salah cakap apa. TMPS masa tu option saya. Double option. BM dan juga pendidikan seni. Ya. Rupanya pandai berlukis lah. Seni juga lah. Orang seni juga lah. Saya juga artis. Saya percaya tu sebab untuk pernah lah dapat anugerah pertandingan melukis. Bukan calang-calang. Actually kalau to be a good manager for me is to be an artist. Sebab dia adalah artis bagi aku. Sebab kau arrange semua, kau nak overview the whole thing. Tapi berbalik kepada mengajar bahasa Melayu dan juga mengajar pendidikan seni. When was the last time you teach? Bila? 2007 itu paling last lah. Saya last. Masa tu bila terpilih jadi ketua pemuda dan saya kena buat keputusan. Saya tidak boleh tinggalkan murid saya menunggu cikgu tidak masuk. Jadi saya kena buat keputusan bahawa ini adalah tanggungjawab. Kedua-duanya tanggungjawab yang besar. Jadi saya buat keputusan 2007 saya berhenti dan sebelum masa politik dan lepas tu pada masa tu kita jaga bola lah. Jangan kita jauh sangat, kita pelan-pelan. So saya tidak mau menyentuh banyak asyik bola, bukan kasih politik kan. So kita mau kasih chill down sikit. So daripada cikgu, ketua pemuda, lepas tu terus kepada yang sekarang ni lah. Tapi masa making decisions untuk beralih kepada ketua pemuda, adakah pasal minat kah ataupun rasa macam ada suara-suara, Jo kau pergilah kasih suara begini, kau boleh ni kami undi sejak kau ya, gitu. Kami punya air tidak ada masalah ni, adakah pasal itu ataupun macam I want to be politician, saya mau jalan-jalan sebagai politician di Dewan Negeri for example lah, adakah macam mana? Dalam politik ni kita politik lalu depan kita
ada dua jenis orang masuk politik. Pertama, politik lalu depan dia yang mau masuk. Betul. Kedua, kita lalu depan politik yang tadi kita masuk. So bila you ada dalam bola masa itu, and you're good. Ya, kita bagus dengan orang muda. So tempat dia pemuda masa tu parti baru dan kita kita popular dengan tim bola. Siapa yang kena urat nih? Jadi tiba-tiba saya jadi ahli dan disuruh bertanding dan menang. Okey. Jadi masa tu saya baru umur 19 tahun. Masa tu? Time tu bertanding apa? Saya Bertanding mula apa? di Penampang. Time tu bertanding untuk apa tu? Pengurusi tetap pemuda Penampang. Pengurusi tetap. Lepas tu jawatan kuasa pemuda dan ketika itu juga saya dapat posting dan sebelum posting pernah kena amaran sama ada mau terus cikgu ataupun masuk politik. Okey, faham. Mau kena buang maktab. Okay, let me ask you these questions. Do you think, adakah Joe rasa menjadi guru tu, berapa tahun jadi guru hari tu? Dari dalam 96 hingga 2007. 11 tahun lah. 10-11. Ya, 2 sekolah SMK Pulau Gaya dan di situ saya jumpa Den. Lepas tu sambung belajar dan ke SMK Bandaraya. Okay, so sepanjang jadi cikgu, lepas tu ke kancah politik ni lah. Do you think yang dua ni career ataupun dua phase dalam hidup ni membantu Joe sebagai Joe sekarang ni? Ya, pengalaman dalam politik, pengalaman jadi cikgu itu banyak membantu. Banyak membantu untuk membuat keputusan dan banyak membantu mengenal karena-karena. So macam lebih kepada yang masa jadi cikgu tu yang mengenal karena-karena banyak budak kan, murid-murid dah. Dan saya kira saya sedang berhadapan dengan 3 orang cikgu. Dan sudah tentu junior saya ini. Mau tanya karena apa tu? Kenapatan biasalah. Karena biasalah. Janganlah kita ke sana. Karena tu kamu faham Sendiri lah. mau ingat lah. Sendiri mau ingat lah karena tu. karena yang memerlukan rotan lah begitu. Sorry, main-mainnya. Mungkin dari pihak atasan bukan kita tahu. Okay, Joe. So in politik punya kita sentuh sikit lah politik. Do you think kalau macam masa politik tu membuatkan Joe lebih mudah dapat network yang lebih baik dari segi mungkin kan kita pegang satu kawasan, so adakah itu mungkin memudahkan Joe mencapai matlamat Joe untuk membantu kawasan Joe? Sudah tentu. Ya, connection itu sangat penting dan daripada politik, daripada guru juga itu banyak membentuk jaringan rangkaian daripada kawan-kawan dan sebagainya. Dan dari situlah juga kita memudahkan kita untuk membuat sesuatu, melakukan sesuatu dan akhirnya kita dapat membantu. Diorang bilang ada orang bilang ni yang lawan tu bukan selama-lamanya lawan. Itukah? Yang kawan tu bukan selama-lamanya kawan. Apa tu? Anyway, saya rasa networking sebagai guru ni kan, networking dia antara paling, kita tidak memuji ni bidang, tapi because of teaching ni kita belajar macam-macam perjalanan lah. Kita jadi siapa bila kita jadi guru kan, apapun dibuat. Kenapa muka kau begini macam jadi kulit pun dia gitu kan? Macam tekanan. Macam kita pasal cikgu dia yang stres. Aduh. Nasib cuti sekolah. Lebih kepada kuli. Sorry. Okay, so tapi I agree tu Kenny, sebab di situ kau belajar mengurus, kau macam mana kau membuat keputusan, dan kalau kau terlibat, kalau kau aktif sukan di situ juga kau menyerlah. Menyerlah dan study cara-cara yang terbaik untuk menjadi seseorang pengurus sukan dan sebagainya. Betul. Dan saya rasa itu membantu banyak, apalagi bila ke bidang politik kita mau rapat kepada kumpulan kawan yang tertentu dan sebagainya, dan kita itu rasa mau sustain pula, kita tidak boleh, bukan not easy sebenarnya mau jaga semua hati, tapi we have to do that. Dan saya rasa itu banyak membantu Joe jugalah. Ya, banyak membantu politik, bola. Jadi saya cerita balik pengalaman bagaimana Bagu FC boleh terbentuk dan berjaya marah ke Liga FM. Dia syaratnya kita harus pernah menjuarai local turnamen. Local league. Dan bila local league itu 3 tahun persiapan dan akhirnya kita dicabar
Datuk Ali Jus masa tu dia Setiausaha Agung Safa. So saya perlukan surat untuk tulis menyokong penyertaan kita ke Liga FM. Dia bagi syarat dengan saya, sekiranya kamu menang Liga ini, maka kamu boleh wakil. Secara otomatik saya akan keluarkan surat. Challenge. Bila Datuk Ali Jus bagi cabaran macam tu, saya fikir tentang fun pula. Kalau menang nanti mau pergi Liga FM macam mana? So disitulah perlunya connection yang besar. Dan kita berusaha untuk mendapatkan dan di situ juga satu cabaran lagi. Kalau menang dan ini sponsor akan masuk. Betul. So ada beberapa sponsor yang masuk dan kita menguruskan. Dan yang paling mengharukan saya ialah orang-orang kampung sangat support. Sangat support dan memberikan uang mereka dari poket mereka. Besar sedikitnya. Tidak kisah. Dan mereka bukan lagi atas nama kampung dan seluruh masyarakat sekitar kampung-kampung di Kota Kinabalu tu. Sekitar kawasan yang di mana saya ketua muda tu support. Dan saya rasa terkejut bila bermain mula home di UMS pun penuh, memang kampung sebelah. Tapi bila kita bermasalah tidak dapat menggunakan UMS, kita gunakan stadium penampang. Saya kira penyokong kita tidak ramai. Kali penuh lagi ramai. Saya kira penyokong kita daripada penampang ramai dan pemain kita daripada Keningau ada, Tenom ada, semua datang. Dari Ramnau turun. Penuh. Jadi kalau di penampang tu satu side saja. Satu side. Jadi itu sangat membangga dan mengharukan saya lah. So how long bersama Kibagu? Kita main 2 musim. 2 musim. Liga FM. Tapi sebelum tu 3 tahun projek untuk mendapatkan kejuaraan itu saat paling getir. Sebab kita berhadapan dengan cabaran dan keinginan mau bermain dengan Liga FM tu. Dan bagaimana kita bermula itu bukan cerita yang penting bagi saya. Itu adalah pengorbanan. Tetapi yang paling penting bagi saya ialah selepas kita berakhirnya liga itu, penyertaan 2 tahun itu yang sangat penting. Apa yang hasilnya? Kita telah menghasilkan jurulatih-jurulatih yang hebat. Kita menghasilkan pemain-pemain yang telah diambil oleh klub luar pula selepas kita tarik diri, tidak mau meneruskan untuk seterusnya. Masa itu kita berhadapan dengan Melaka, kita berhadapan dengan KL, kita berhadapan dengan Penang. Big shots. Semua. Dan semuanya yang saingan-saingan kita yang bersama kita dalam Liga FM itu semuanya marah ke Liga Perdana dan terus ke Liga Super. Yang ada yang masih sekarang. Dan kita kalau kita teruskan 2015 kemungkinan besar kita akan marah ke Liga Perdana. So syukur kita tidak meneruskan dan saya kira kalau kita teruskan dan kita menjuarainya layak ke Liga Perdana, saya kira itu bukan kejayaan, itu masalah besar. Tapi mungkin sponsor akan masuk lagi. Mungkin juga, tetapi kita tidak mengambil kira bahwa sponsor besar akan masuk. Kita mungkin akan berhadapan dengan masalah yang lebih besar karena kita tidak boleh menggunakan pemain yang sedia ada dalam Liga FM untuk bermain dalam Liga Perdana. Kita mesti upgrade kita punya pemain. So antara coach yang lahir daripada kita ialah Julius, pernah bawa kita. Razali Zinin adalah coach pertama kita. Dan sekarang yang ada dengan tim under kita, under 20, under 18, semuanya ada beberapa daripada kita. Billiton, Razlan Otto, kapten kita juga jadi coach sekarang. Dan David Aiman pegang under 18 sekarang. Itu semua adalah coach dan pemain daripada Kibagu. The result. Actually aku terus terang lah. Aku turun beberapa kali sebenarnya tengok Kibagu main. Terima kasih. Sebab dia kira bukan wakil Kibagu saja. Kota Marudu ramai turun sebab kita ada Montoko sana. Montoko. Montoko playing. Montoko bermain untuk kita paling laju. Bukan minuman tu bukan. Dia kena panggil sama Montoko. Rainal Masad. Sekarang jadi inspektor polis dah. Betul. Sempat bermain dengan PDRM dan sekarang saya dengar dia menjadi pegawai di pasukan. Betul. Untuk dari Kota Marudu, betul. Saya ada beberapa kali datang Kibagu dan Kibagu. Saya rasa yang saya datang mungkin ada beberapa kali menang dan beberapa kali seri tak silap. Tapi satu kebanggaan lah bila ada satu derby ataupun pasukan lain yang berada di Liga FM ataupun Liga besar ni. Sebab saya selalu memikirkan tentang pengurusan dia. Bukan senang tau, seriously. Flying satu kali tempat tinggal, makan,
finance dia financing lagi and everything is not easy, seriously. Tapi untuk makluman sekarang ni sudah ada keluar jadual FA kan. Kita pernah bermain di FA Cup dan kita seri dengan dengan Penang. Wah. Main di Penang. Wih. Kita dapat penalti, masa itu kapten kita Ritaudin. Dan penalti itu tidak berjaya masuk. Dan kalau menang itu kita marah ke pusingan seterusnya. FA Cup tu? Ya, FA Cup. Kita layak main FA Cup pada masa itu. Wow, seperti Kompak sekarang yang berhadapan dengan Sabah FC lah. Betul. Sebelum kita berehat, saya mau tanya satu soalan lagi. Why masa tu berapi-api sampai FM dan sebagainya, FA Cup pun sampai memasuki top 16 dan sebagainya. Why do you stop Kipagu FC? Kita memikirkan soal financial. Okay. Financial kita tahun pertama kita sudah mulai terasa pusingan kedua. Tahun kedua, musim kedua kita bersedia lagi dan separuh kita sudah berhadapan dengan injury. Injury dan kita berhadapan dengan masalah keuangan juga. Tetapi suka saya nyatakan sini bahwa pada awalnya kita cakap terus terang dengan pemain bahwa klub ini adalah klub kampung. Jangan meletakkan harapan yang tinggi tentang gaji yang tinggi. Dan ini adalah peluang kita. Selama ini pun kita main dan sini ada pintu terbuka untuk kamu bawa bakat kamu. Dan kita menjelajah ke seluruh daerah-daerah untuk mencari bakat. Dan ini peluang yang terbaik bagi bakat-bakat yang tidak terpilih main negeri. Dan ini adalah pintu yang kedua. Betul. Pintu kedua untuk meletakkan bakat kamu, menunjukkan bakat kamu. Betul. Dan jangan mengharapkan bahwa ini adalah pekerjaan. Di mana gaji daripada sini adalah segala-galanya. Bukan. Tidak boleh. Kita terus terang. Andai kata kita tidak mampu pada satu tahap, maka ini kita akan sama-sama. Yang penting kita boleh habiskan liga ini. Dan itu semua understanding. Tapi saya faham ada bila kita bermasalah di musim kedua terutamanya. Bila kita masalah gaji juga. Ada yang sudah mula bising, tetapi dia lupa bagaimana kita bermula. Pada masa itu ada bermain bakat, tetapi yalah konsep awal persamaan kita itu begitu. Tetapi akhirnya saya senang hati apabila ada pemain yang dapat meneruskan karier karena pintu yang telah kita buka itu. Jadi bagi mereka ada yang tidak henti-henti sampai sekarang, terima kasih kerana bermain dengan itu. Ada yang dapat meneruskan karier dalam bola sepak. Ada yang datang dari kampung daripada Tenem dapat pekerjaan yang tetap kerana main bola. Ada kerja di Jabatan Tanah, ada kerja di UMS, ada kerja di BKK dan sebagainya. Jadi saya kira kita telah membuka pintu untuk mereka. Wow, batu loncatan untuk semua. Football is actually it's a general, orang bilang macam mana? Life changer. Life changer. Not just the players, tapi even yang menonton, yang menyaksikan juga. Sebab dia jadi lifestyle. Kau akan bawa family kau. Di situ juga kau kadang-kadang bila ada match, di situ kau keluarga datang, dah pernah jumpa. Tapi bila ada match, duduk sekali jumpa, ramai-ramai itu. It's a lifestyle bagi aku. And inspiration juga. Betul. Tapi kita mau lifestyle juga. Kita berehat dulu sebentar. Dan of course untuk berehat ni senang saja sebenarnya. Kita ni special episode bersama dengan Sabah FC. Satu yang kira high prestigious bagi Kinabalu Podcast juga sebenarnya. This is crazy. Crazy man. This is pengarah Sabah FC ni. So dia petik pakai su next week kau sama Kinabalu Podcast, dia datanglah sama kita. Probably kita minta pula. Kalau dia pernah cakap Sabah kan, macam permohonan sudah ini. Bukan kami ya. Dia cuma ada jadual sudah ini. Anyway, podcast ini dibawakan kepada anda oleh the number one football club in Borneo, Sabah FC. Mari kenali Sabah FC dengan lagi rapat di seluruh social media mereka dan jadikan culture serta lifestyle Sabah FC ini mengalir terus di jiwa anda. Betul. Dan follow mereka di Instagram, Facebook, YouTube dan TikTok mereka di official Sabah FC hari ini. This is Likas. Kita akan berehat, kita akan kembali selepas ini. Jangan kemana-mana. Hi everyone, I'm Boss James. You are listening to Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah.